Dus Air Dance ta un skol ku a kuminsá di sinku aña pasá i nos ta hasi aktonan di aerial manera hoop, silks, hammock, pole dancing, nos ta hasi flying pole tambe, cube, triangle, tur e kone. Awe nos ta bezig ku un training general pa nos show di Alice in Wonderland ku ta biniendo djamars dia bintiseis ku bintishete di seis or na Kas di Kultura. I ya awor aki nos tin tur e muchanan ta bezig ta train, bai over di nan baile pa nan sa pone tur e puntjes op de i pa e show ta perfecto. Si, nos ta hasi show kada aña. Si, aña pasá nos a hasi manera show di Star Wars ke kone anto e aña aki ta di Alice. Manera mi a bisa e tema ta Alice in Wonderland, anto nos tin diferente karakternan ku ta den e movie ku ta bai pone like presentashon, tin hopi partinan unda nan ta aktua, n'e fin di show tambe e muchanan por bin saka potret ku tur e karakternan. Si, e show aki ta Hopi interactivo cu nos tin silks, nos tin hammocks, nos tin e hoops, nos tin cube, nos tin triangle y nos tin e polenan tambe, e flying poles. Mi ta invita tur hende di e publico di Aruba pa bin wak na Cas di Cultura seis or dia bintiseis y bintishete. Si, e ta bay ta un show fabuloso y nos ta invita tur hende pa bin support e local artistnan.